Tá duine de lechra peile na Gaillimhe, Noel Tierney treis bháis, an líis a gábhlíonn le cos chéir a scóir. Noel Tierney críomh peile na héireann le Gaile tríthóir ar fad an 1964, 65 agus 66. Bei peile dorna bliana go dtí bhíonn 1964 na nachrá seach 22 bliain d'aois. Rú sé críomh minúr freisin le Gaile in 1960, chomá le críomh na sratha in 1965. Rú sé críomh an chuig chóire le Gaile ar nói, chomá le críomh a bhóthar éireann a chróchant fiá le connachta báta acu sin, agus ina chatin ar a bhaireann in 1969. Bhí Tierney ar a barc leanna chuman baile bhfuilinn nar a ghrúisiid an críomh peile na Gaillimhe in chéadú riamh in 1961. Is mí gasca bháin nóla amach ar an barc peile, ar dús le Gaile le craobh minar na héireann agus an sin trí craobh as a chéile leis na síontear in 1964 go dtí 66. Ar nó bhí clúgas cáil a baintach leis mar leis an gúachta bhéige, an crógacht agus an chuigúir sin an léims go háir san éir agus tíocht amach sin ón lína lán chúil le cic mór fada. Bhain sé clúgas cáil amach in 1961 chomá lena chláb a mala bhuileann nuair a grúisiad craobh an chunda tin chéadú riamh. Dás mis níos a géisiú le scéalta faoin Noel bar ba chulcathair é le athair agus Jimmer Noel lena grathir lena chuid chulcaracha agus a cháirde a mala bhuileann agus leanan tradiisiún peile sin chomach nuair a Jimmer mise le garan ina Noel. Bhí sé tharbh speisialta deadúna se caite nuair a bháile muintear na Gaillimhe agus go leor daoine as bána bhuileann ag ócáid bhí agriaigh an glob in ómós go Noel agus le meas a léirú ar na gasci bhí baint amachige. Se trothúil chomach céine nuair a grúise na 1964 trí scór bliain nach hen grúise gradam imar na bliana nu an gradam Caltex agus Texaco a bhíanana ganam agus bhí Paul Conroy imar na bliana 60 bliain níos dearann i láthair ar an stáit se mala bhuileann deadúna se caite le Noel. Ní bhéile héad an ríist agus cuimhnófar ar an léach láidir as balla bhuileann chun na Gaillimhe Noel Tierney.